Iya. Minggu depan. Ulangan akhir minggu depan, kan, Ci? Masa minggu depan ulangan? Bah. Nganggo web, sing nyonték, sing mampus. Kena jadi jawab. Gampang tuh, masih lewat HP, jangan lewat Google, ada Google solusi. Sing ngidang ada Google, kan, Ci? Iya. Kenapa melok aplikasinya? Ini orang aplikasinya melok. Pak Brana orang. Seken ya? Oh, Pak Brana bunyi sih deh. Lu acara ugané kertas, acara kertas. Enak banget sih itu, man. Sing, tapi ada loh yang ada HP. Ya kan? Ada kali Google. Bu, ya sebelok ya, kena kali Google. Bisa, sing ngidang itu. Sing, Bu, awang terima nasib kan, kan? Woi, oh, pas abane ada murid baru, Mak. Murid baru, semangatnya di murid sih. Iya, pasang kan, Cak. Kira-kira anak lu apa anak lu? Anak lu, laki. Coba, cang sembarang pengaruh. Buaya, buaya. Aku saya pelayanan cara wani-wani, cara wani ini gitu. Kunci, kunci. Padu laksana. Panganjali. Om Swastiastu. Berdoa mulai. Besar. Sampun. Perkenalkan, wastan tiang Levita, tiang saking Maluku. Kamu kenal kan? Kemarin masuk, pengen nawang lingkungan ini. Itu main deh, antara mana sekalian sekolah. jantung beli ngenehang. Kenyemmu sungguh menggoda hati, menusuk-rusuk di ubun-ubun beli. Setiap detik terus bayangi hari-hari. Seandainé adi nawang, sumpah mati beli dot ngorahang, beli dot ngelahang. Dia ada tanda tulis, sebenarnya kita pakai itu ingin ada tanda makarya tugas samping dengan tema sejarah pendudukan Jepang di Indonesia. Dibuat berkelompok, disetorkan 2 minggu lagi seusan salah satu. Kita, nén ya sing lapornya, nak. Ini hari ada bareng. Nah, iya, ya, berarti dia hari, nak, kelompok lalu. Itu, nén hari Sabtu, si paculit. Nah, nén hari Sabtu, santai. Halo. Pacul. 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 Jadi kenyataan rasa ini jauh panggang dari api. Oh, ini nganti hari-hari, biasa. Ini ada upaya. Ya, ri mara ada cewek jeg caper saja nama. Jeg ingusan atiné nepukin lemoné, doi. Sabar, sabar. Lemo kéné mula ya. Kata menyesal, jalanin tresna segitiga. Menjadi satukan pikiran, mencari solusi ke depan. Wanci, jari jai gitar yang masuk bareng ke buku sih. Oh, soalnya sih. Oh, seru doang. Cak dua majalan yuk. Biji ngono kan. Cak dua lu bukan. Jangan, jangan, masuk ke dalam. Wah, ya namanya MC. Murid baru ngilang aja. Ngirim lumayan bagus, oh. Aduh, belum mau kene aja ngutus, siap. Belum mau kelang-kelang mana? Ini cari belum lah. Sini aja. Kan kayak misalnya tuh, barang. Mau kenal, ya. Paling pekaca sih. Lu yang udah kenal nemu, asal awak masuk semangat biasanya. Ya, pokoknya. Halo, Mom. Halo, swastiastu, swastiastu, assalamualaikum. Oké, Sar. Cék tumbén handphone-né, saya baru bangun nih. Cuma, Cang. Nah, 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 mai gén. Cék seperti kita sama nih, lah. Adalah, jadi jani. Nah, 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 jumah, mai gén, mai gén, Ci. Baru masih cang bangun ya. Oké, oké, oké. Jani cang kema. Sumo. Sumo. Mai, mai, macelep gén. Oké. Sumo. Ini dah, nu baju. Leng. Nu baju masuk nih, Bu. Nelpon tumbén nih. Jangan, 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 lu tasé. Sabar, sabar. Aduh. Kayak nih, Dek. Ini di Bali ini, Dek. Sempat sah sana, Dek. Sana udah gas ini nih, bocah ini nih. Leng, kéngkén cang lah. Kéngkén, ya. Kayaknya kita jadi hari ini tunangan sih. Apa yang yuk mau tunangan? Kan hujan, ci demen nih. Udah nih. Nah, ngopi nih kedua. Aku jadi bingung sih. Harus hujan raga benar. Bangin iyo atau raga terus kejar. Sing, lah, awak bo matimpal mengkelo, bo ulang tahun dah lah, aja lah. Aku kelas 7. Kelas 7, bo, mengkelo. Jadi udah nak lo baru banyak pindahan, baru dari saya ada minggu nih, nak. Udah lagi lagi ini sempat timpal musuhin tadi, nak. Jangan, Bu. Udah lah, ikhlasan. Masa cang terus salah? Kan kujang, jani budi ci, iya gén jak dua dan gitu. Pasti keseng jak dua ke rumah kadang, salah satu nih mah kadang. Jani budi ci, iya gén ci hari. Dong pasti ci ke rumah kadang pasti sing. Kadang menjadi ikhlasan deh kamu. Kadang omongan lu nén atau engké dah. Cang orang jak yari atau engké? Perlu cang orang. Minta tolong aja. Cang sing enak mesti no. Jelek asané cang ci. Bodoh, engké lah do canggung ci di kelas itu canggung. Pokoknya engké cara pidan ci bareng-bareng ya timpalé jadi harus ci teman jadi kita. Ci join ci hari anak dan yo bok masih jadi kita. Dan bu ragoné engké lah ikhlas pokoknya doh yo doh nih kena ci nih ci jodoh ci nih. Yari masih ci pang luung kan yari. Nah, gitu kan lu. Nah, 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 gitu sih solusi cai. Jadi bu, raga nyoba ikhlas bu. Yang penting rasa menyamai raga selalu ada. Tuh gini intinya. Gitu bu. Itu bengkel lu ini gitu pasti nganti uyut lah. Dia masih tinggal lagi di paling balik. Si sepat masih ngenah nih. Kan udah cara pidan mau bareng-bareng lagu ini. Sing nggak dising ini cio. Nah. Boleh sih, boleh sih. Kan rasa sing si Bibi kuat terus support dengan mobil sih. Baik sih, padahal udah ini lah biasa macam dia aja sih. Ini udah udah udah. Sing sebenarnya Bibi yo main orangnya. Dia tuh masih jam urip banget situ. Oh, ci jak duduk mana sih? Teman jak nemu besik. Kita ini tapi ci sane cara nemu mungkin ngalah jak cai tawau ci. Oh, masih ayo. Kamu ayo ngalah. Itu ilmu tuh nggak bencana. Oh, gitu, Bu. Oké lah. Coba ajak lah foto masih awak, Bu. Kenal perlu awak, Bu. Uli kelas 11 ajak jani, Bu, hampir 1,5 tahun ajak. Dan udah nemu pindahan, sing pindahan baru ci. Dan nemu kéné rasa matimpal ya, Bu. Oh iya, masih ci. Kecil mana? Ini masih coba ajak lo foto sekarang. Oh, coba jani ajak foto mana? Coba. Sing kéngkén, aku biasa ya. Saya semua orang ya, ini kebutuhan di tangan ini. Sing mau gimana sih yang murid baru kita itu? Tahu sih, tapi ci gimana kamu? Ayo, kamu udah dengan pelupas baru, oh, udah dengan saya ada. Cang itu masih paling awal sebelum sih. Tapi kayaknya bocah-bocah sih kayak gitu. Udah sih semua orang. Enak. Kan malu kali orang. Cang mana bocah ci ya, yuk. Paksa. Cang sing enak sih, masa timpal gitu. Cang kagum, sing mungkin lah. Sing itu sarapan sing gara-gara itu lagu mendepan ini jelas asalnya masih ki. Ah, sih, Ri. Ragu mikir gitu sih. Ragu awalnya sing udah ngalah ini. Kesel masih, ragu emosi masih. Tapi pikir-pikir, masa gara-gara cewek ragu gue timpal 1,5 tahun, gue melali bak, gue main game bak, bosan bareng. Masa gara-gara cewek ragu musuh gitu, sing mungkin sih. Oh sih, itu cari perlu sih, karena sing awang sih, sing nggak ada namanya itu. Sing keri, ragu yang ibu ikhlas sih. Yang penting, jani ragu matimpal gitu kan. Duh, mikir-mikir ragu, mikir ragu timpal ini. Nah, itu kan pengen semua kan. Nah, ini. Singkat cerita, Cisa prasida ikhlas antuk tresnané tekén Gita. Pamuputné, Ari lan Gita sampun resmi matunangan. Nanging ulian ento, tresna manyama sané kagelahang olih Cisar lan Ari tan prasida pegat. Santukan, sujatiné hadiah sané paling maarti ring kauripan puniki wantah tresna manyama. Setelah 3 tahun itu, akhirnya dia tahu siapa.